Nyi wangalizi mapidja wa le daula 5 sur 5, Fumbuni Media, randzi le makati ndani wayo. Rimwambiani ngaridjundra harumwa mdji wa Mbeni. Ngaronao wananya wa Said Larifou, no wazee wa Said Larifou, wakaudja watsanganye mwono wa tanga unu wontsi pia wo waure. Apvo iyo nde mana ukana, karitsulawa umonisani ukana, owazee wa Fumbuni, no wananya wa Fumbuni, Bismillah. Wakaudja harumwa le tanga la mze watru, mbaba Said Larifou, yapvoha harumwa omdji wa Mbeni. Apvo iyo nde mana ukana, randzi nde makati ndani wayo, si warumishi wa le daula 5 sur 5, Fumbuni Media, ngaridjiundrao pvanu, hau monisani kana, owazee wahahe wa Fumbuni ngwao pvanu, owazee wa Said Larifou wa Fumbuni ngwao pvanu, wakaudja harumwa wafati wa mze wahahe, wa mbaba Said Larifou. Apvo randzi nde makati yanu, karina ulawa umonisani. Hamdzima, hamdzima. Hamdzima, hamdzima, ana kwa ana. 5 sur 5. Nana Ahamada, Nana Ahamada, ya, wa Ahamada Hasani. Ngarionao wazee wa Fumbuni ngwao pvanu, kanganyamba habari za uhamba za utso onesa mbapvi, mahaba yahanyu, nda nye mwana hanyu, mahaba yahanyu, nda nye mwana hanyu, Said Larifou. Abdul Bari Mohamed. Zatru za lazimu rambe mwananyasi Larifou. Wakari mwambie إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Haina nafsi pia ngedjo kumbara ohufa. Wa imma ye kairi ndo watrende ohafa, ba she ngaridjo trende rilile. Sha kairi mana sisi karitsudjuwa ripvo hundre le tengwe linu rilidzihe, au karina ulihundra. Na Mtrume haramba kene mndru ahundra wandru 40, wamsifu ha ndjema, hau wamswalia, apvo hende mbepvoni. Apvo nge apvo kairi mndru atrende, ahundre le tengwe linu. Apvo nde rwasuli mwa le djidji djitukufu la Mbeni. Ridja ranyiso mswiba ndasi nao. E muhimu warilahiki ndro nondo. Ribaki no mswiba, ngarilindao e maiti idje, dje rifanye za ladhimu, ribale raiswalie, ripve hamwe nyumba nyitukufu hayo. Mnyezi Mungu yadja mfanyie ze rehema zahe, ne she irumbi itukufu sha Mnyezi Mungu. Zo nde zo sisi ridjoshinda rale mandza rudomba. Na Mnyezi Mungu arinika miadi ya ukana yo wona haye kwatru wanahe wale mandza wamia, ho waredjeza maroho. Yo nde twamara rilo nyo, na sina yakini ya uka ngudjo ridjibu. Wassalamu alaikum. Mzee, basi hao. Marahaba mendji. Wakafa. Wakafa hao. Wajaba. Bo muna. Oh, rimwambiani toujours, ngarionao owazee wa pvanu. Ewa, ula mdji wa Fumbuni ngautsina no hudhuria kaudja baki hata mba mdru tsokonzi. Izo hwisa ngozidjuwe mavio, rawashe ra waume, wesa ngwao pvanu, ngwadja, ngwadjao, ngwadjo hudja, ngwaondzani, ngwawadjao. Onge apvo, ridja upvanu aliyo pvanu, nguono ka kapvatsi yalala, osiku wa leo inu. He Mbadjini jimla nane Ngazidja. Ya he parti ngwao pvanu, owananya, owajomba, he tsa wanu pvanu. Muweshi wajomba, he wa, ha? Wa Robeni tsa wanu pvanu. Bibi ya Djilali Kari International, mwenye ngome mwana. Mjomba wa Ridja. Mjomba wa Ridja. Mjomba wa Ridja, uwo. Djilali Kari. Mjomba wa Ridja. Nanu wabaki wajomba ha. Sha ngapvo ma imamu. Mzabu Baraka. Wewe mzabu wa Muhammad Mhusi. Ewa. Nando iyo mdji unu. Sha pvanu iyo mdji unu. Kwa mndru ripite ndrongo pe ongo Makati yanu ngaridjundra pvo djando dju yahe mze. Ala, ndapvo ridjundra. Omba Suma. Nyi waangalizi mapicha wale daho la ntsanu kwa ntsanu, ngaridjo utamna taaliki pvanu ndasi nanyi, ta wakati ze ndrongoo zidjo tsanganya ndro, ndo wakati iridjo ndjia, siwarumishi. Hele daho la 5 sur 5, arenga wo mwono atranga unu, ruwanyise ndasi na zitru watru, Said El Arif. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marahaba mendji. Wazee wa kensi kwezi, tatoshi ndani. Abubakar Ali. Awe apvo apvo.